Molweni Emalanga, mandizibulisele. Igama lam ndinguThandiswa Mgidlana, ndihlala eAlice. NdinguMaMgwevu Isibongo, ndililungu leManyano Initiative. Ndililungu leManyano ndalijoyina ndibona kuFacebook. Ndaye ndalithanda kakhulu xa ndandisiva nje uba kumane kuthethwa, ndafumaniseka uba ngaba ndiyafitha because ndava into yoba ngaba le initiative ijongene nabantu abahlelelekileyo nabahlukumezekileyo. Ndabona into yoba ngaba nam iyandifanela ndingangena. Ndangena ke ndalilungu, ndakhupha i-R100 yobulungu ne-R30 ye-membership card. Umanyano lujongene nabantu abahlelelekileyo nabantu abahlukumezekileyo, amakhaya angathathi ntweni. Ufumanise into yoba ngaba amakhaya umntu uhlala engutata okanye engumama oyedwa kwindlu elibhodlo evuzayo, uphila kuyo iminyaka. Ngoba siye sithi xa sifumanisa uba umntu uthi ndiphila kule ndlu iminyaka, indlu ufumaniseke uba noba ungafika umoya omkhulu ingavele imwele indlu yodaka, acibekelwe apha abhubhele kuloo ndlu. Sisebenza kumakhaya njalo ke, kuye kuthi xana kukho umntu oyibonile ikheyisi enjalo ayizise kumanyano, and then imanyano ke ngoku yona ithathe inxaxheba ngaloo nto leyo, ibhalele kwindawo ifune uncedo. Ngoba nathi asithathi ntweni, siye sifune uncedo kwiindawo ekufaneleke uba sincedwe kuzo. Zikhona ke ezisincedayo iindawo, njengangoku siyadoneyitha, sidoneyithela ikhaya lakatata uMatsweba. Ikhaya lakatata uMatsweba elikwaBhaca, sinqwenela into yoba ngaba utata lona akhelwe indlu ngoba ikheyisi yakhe yafika kulo nyaka upheleyo, uba andiphazami, uba utata lona uhlala endlini evuzayo enethayo. Uba kukho umoya uyangena, uba kukho imvula iyangena, uhlala kule ndlu. Ngoku siye sakuyibona safumaniseka uba masimakhele, sadoneyitha kangangoba nangoku kuzayothengwa iisamente nezitena ngemali edoneyithwe ngamalungu la, nezinye iindawo ke siye sicele kuzo. Imanyano linceda abantu njengangokuba sikwii-cases esiziphetheyo zee-funeral undertakers namalungu abejoyinele ii-funeral undertaker angangcwatyelwayo. So ufumaniseka into yoba ngaba bayasokoliswa, abanye bafaka iclaim ngo-October but abakangcwatyelwa. Ngoku ke baye iyayizisa mos ikheyisi, ihoywe ikheyisi yakho, and then ke ngoku umanyano lisebenze ngaloo nto. Sisebenza ngeekheyisi ezinjalo ke, lusasebenza lusaqhuba umanyano. Njengangokuba sisephezu kwezo kheyisi, ezinye zazo sizigqibile because zibhatalekile, abanye babo abakabhataleki, kodwa ke sisephezu kwezo kheyisi. Enkosi.